Tub Kuam, koj niag noj tag nrho kuv ua hauj lwm li ko puas sab koj thiab na? Tsis sab thiab os Paj Kub, twb muaj koj nyob kuv ib sab ces tsis sab thiab os. Tub Kuam, twb sib paub txog tav no twb tsis tau nug koj es koj muaj tsawg xyoo lawm os? Paj Kub, kuv muaj 45 lawm. Ua, Aib Kuam, xav tsis txog cas koj yuav mos luaj li os, koj nyuam qhuav muaj 15 thiab plaub. Ua, Aib Kuam, yog koj nyuam qhuav muaj 19 xyoo xwb. Paj Kub, yog kawg os. Aib Kuam, yog li koj puas kam ntxi koj cov kaus hniav kuv saib na? Tau kawg mas Paj Kub. Tau kawg mas Paj Kub. Ua, Aib Kuam, yog cas koj yuav mos luaj li, koj cov hniav twb tuag tsis tau txhij na. Paj Kub, koj xauj kuv cov kaus hniav tag mas koj kam yuav kuv lauj. Aib Kuam, tos kuv xav tso. Txoj kev sib yuav hluas hluas ua rau peb poob qab txhua yam. Kev txawj ntse los peb tsis muaj, ib txoj hauj lwm zoo los peb tsis tau. Aib Kuam, koj kaus hniav twb tuag tsis tau txhij, kuv los ib yam thiab, ho tej kuv niam kuv txiv puas pom zoo wb sib yuav. Tub Kuam, koj rov qab mus tsev, lwm hnub koj kaus hniav tuag txhij koj mam tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Paj Kub, yog mas nyias nco nyias luag na, yog mas kuv mus kuv kaus hniav tuag mas tuaj tos koj nrog kuv nyob. Kuv yeej qhia ncaj hais tias kuv tu siab heev, xav zaj twg los tsis muaj kev tawm, tsis muaj chaw txoom. Tsis kam os. Nrog koj ua ib hnub teb los kuv kaus hniav twb tuag txhij ces muab koj hab tsi os.